Et Mass Karim Achab a aussi enseigné tamaziɣt. Il est aujourd'hui enseignant à l'université d'Ottawa en linguistique. Il est aussi très actif dans les recherches dans la linguistique amazigh en général. Et c'est sur l'officialisation justement de tamaziɣt en Algérie que va porter sa conférence. Donc sans trop tarder, je lui donne la parole. Tamezwarut, nekk ad wen-d-iniɣ snat tnemmirin, sin iberdan akk ken-snemmreɣ, axaṭer tanemmirt tamezwarut imi d-truḥem, tanemmirt tis snat imi teqqimem armi d tura. Tanemmirt tameqqrant. Daɣen ad as-iniɣ tanemmirt i tfidiṛalit-agi d-iswejden asarag-agi n wass-agi. Nekkini ad awen-d-mmeslayeɣ, ad nebdu ameslay ɣef tunṣibt-agi neɣ aẓayar, atan fkiɣ-awen-d le titre s teqbaylit. Ilaq ad nessexdem amawalen, atan ad tɛeddi yiwen usebter neɣ yiwen umawal imaynuten, axaṭer ma ur t-nessexdem ara nekkni, ma ur nessexdem ara wigi, ur nezmir ara ad nemmeslay s teqbaylit ɣef wayen yeɛnan timsal-agi. Donc, aẓayar n tmaziɣt di Lezzayer, d tutlayt tunṣibt neɣ d tikerkas? Tusemma ad nmuqel ma s tidet seg wul-nsen neɣ yella wayen yeffren. Syenna, annect-agi ad aɣ-d-yawi tamuɣli-nneɣ, ad d-nawi tamuɣli-nneɣ ɣer aẓayar-agi neɣ le statut. Mbeɛd, ad njelleb ar tira n taɛrabt, axaṭer d tinna i bɣan, ad t-id-iniɣ kan si tura, d tinna i bɣan ad tt-nessexdem, bɣan ad tt-nessexdem bessif, tusemma nous l'imposer. Ma yella s trumit, le statut donc de tamaziɣt, officialisation ou fourberie, ad xedmeɣ lmeǧhud i wakken ad mmeslayeɣ s teqbaylit, ad sxedmeɣ imawalen-agi, yerna daɣen ad ten-twalim s tefransist bac akken ad ken-id-ismekti. Ɣas ur tettmuqulem ara asebter-agi d awen-fkeɣ, tzemrem ad twalim. Igerrez. Donc, tamendawt, constitution, taɣelnawt, nationale, tunṣibt, officielle, amagrad, c'est l'article, les articles dans la constitution, awanek, c'est l'État, aselway, c'est le président, imazayen, ce sont les experts, asmal, promotion, aẓayar, c'est le statut. Taɣult neɣ ma yili aṭas tiɣula, ce sont les domaines. Tadbelt, administration. Amni, c'est le parlement. Aselkam, l'exécutif, tusemma le gouvernement, neɣ anabaḍ. Et taɣdemt, la justice. Donc, wigad-agi i d iwalen, llan kra wiyaḍ ur ten-xdimeɣ ara yakk dagi, maca ad ten-twalim dagi. Tura ma ad nmuqel tamendawt-agi, neɣ la constitution, yella wayen yessefraḥen deg-s, ur nezmir ara ad d-nini ulac. D lekdeb. Zik, yenna-d Dda Remḍan tura kan, d awal kan n teqbaylit, am inin ilaq ad tekkseḍ si le titre n tektabt, ilaq, neɣ n yidles, ilaq ad tbeddleḍ. Ass-agi, ahan tekcem di la constitution officielle et nationale, donc ur nezmir ara ad d-nini ur yessefraḥ ara wannect-agi, annect-agi yessefraḥ ayendin. Maca mačči d ayen, d annect-agi kan i ma s-neqqar tamaziɣt tutlayt tunṣibt taɣelnawt, mačči d annect-agi kan ad nessutur. Uguren llan. Uguren, ɣas d uguren n usnawen, tusemma les problèmes des scientifiques. Wigad-agi llan ayendin, ɣas ma ihwa-yas les Nations Unies ad tt-ṭṭfen. Uguren-agi ad ilin, ur teshil ara taluft. Ur teshil ara, ama d la standardisation akka i d-yenna gma-tneɣ tura kan, neɣ d awalen ad nessexdem, neɣ amek kan ad tt-nesɣer, amek kan ad tt-nesɣer i warrac, neɣ amek ad newwet i wakken tisuta, les générations ad d-yasen, ad issinen taqbaylit. Wagi mačči d ayen isehlen. Maca agur ameqqran d agur n tsertit. Agur ameqqran d agur i ɣ-d-ixeddem udabu n Lezzayer. Le plus grand problème, c'est un problème politique imposé par le régime. Wagi ḥaca tasertit i s-izemren. Ur d as-tezmir ara tesnilest, la linguistique. Tasertit, mačči d tasertit tasertant, la politique politicienne. Tasertit tagi i nxeddem deg izenqan di tmurt n Leqbayel. Amennuɣ-nni i d-newwi, segmi i d-nlul, nufa-d wigad i t-id-iǧǧan, nkemmel-it, ḥaca wagi i izemren ad tt-ifrun. Donc, aytmaten, tiyessetmatin, ur ilaq ara ad nefcel. Mačči d agwi ad ɣ-tt-id-awin, neɣ d tukci ad ɣ-tt-id-fken, d nekkni i ilaqen ad nruḥ ad tt-id-nawi. Tura akken teẓram, ad d-smektiɣ kan, ass n 6 si meɣres teffeɣ-d tmendawt-agi tajdiṭ, tamaynut n Lezzayer. Deg umagrad wis 4 ideg i d-xedmen tamaziɣt, d acu d-nnan deg-s? Tamaziɣt daɣen d tutlayt taɣelnawt tunṣibt. Acimi daɣen? Axaṭer deg umagrad wis 3 d taɛrabt. Yerna nwali amek i d-mmeslayen fell-as, amek i tt-rnan d tunṣibt d taɣelnawt, acu i yernan i taɛrabt, tusemma mi d-fkan ciṭṭaḥ-agi n wawal, yiwen n wawal i d-xedmen di la Constitution i tmaziɣt. Ilaq ad as-rnun awal wayeḍ i taɛrabt. Ad nwali ayɣer. Acimi taɛrabt-agi rnan-as awal-nni. Donc, taɣelnawt tunṣibt, awanek azzayri ad as-isker ttawil, ata wayen wagi, tura ad t-nwali s trumit neɣ s tefransist, wagi tura d ayen d-yersen di tmendawt-agi, di la Constitution, deg umagrad wis 4. Awanek azzayri, tusemma le pouvoir n Lezzayer, ad as-isker, neɣ ad as-yexdem, neɣ ad as-yefk ttawil i wakken ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg s wudem i s i tettumeslay di tal tama, neɣ di tal tamnaḍt n tmurt n Lezzayer, tusemma ar Icawiyen, s Iqbayliyen, s Imẓabiyen, s Itergiyen. Annect-agi yelha, yelha, ameɛna lukan s wul yeṣfan i d-ruḥen. Neẓra, ussan-agi kan, melmi kan, 99, i d-yenna Butefliqa i Tizi Uzzu di Bgayet, tamaziɣt d lmuḥal ad tuɣal d tunṣibt skud mazal-iyi ḥekmeɣ. Atan mazal isem-is. Ɣas nettuneẓra ara, mazal isem-is. Donc annect-agi, tura annect-agi, lukan d Buḍyaf i t-id-innan, lukan d Ayt Ḥmed i t-id-innan, lukan d Saɛid Saɛdi i t-id-innan, llan wiyaḍ aṭas i ixeddmen tasertit, llant tilawin daɣen, lukan ugaden yakk i t-id-innan, nezmer ad ten-namen. Maca neẓra ur ibeddel wacemma, ur ibeddel ara lmux. Lmux-nni i d-innan akken, lmux-nni i yebɣan ad kksen tamaziɣt d winna i mazal ass-agi. Degmi ilaq ad nekkes acu yessferḥen, meɛna ad nmuqel daɣen deg-s d acu d aɣilif, d acu d aɣilif-is. Izmer lḥal ad yili aɣilif-is yugar aɣilif-nni inuḍen i tmaziɣt si zik ar ass-a. Ad twalim belli aɣilif anaḍen i tmaziɣt-agi seg wass-a d asawen yugar aɣilif inuḍen, neɣ inuḍen yakk, ama wigad i mazal, ama d wigad i iruḥen. Acimi? Tura ad nwali ayɣer. Ad kemmleɣ kan deg umagrad-agi wis 4. Inna-k, ha-t-a tettwasbedd yiwet n tkadimit tazzayrit n tutlayt tamaziɣt yellan ddaw leɛnaya n uselway n tmurt. Tusemma annect-agi daɣen, yukan d wigad-agi d-bedreɣ tura kan i iḥekmen tamurt, annect-agi d ayen yessefraḥen, mkul yiwen i k-yini tura tamaziɣt ass-agi yekfa uɣilif-is, kkret ad nuɣal tura mkul yiwen ad inejmeɛ s axxam-is, atan teṭṭef amkan-is. Meɛna neẓra, akka i d-nniɣ tura kan, mačči d annect-agi. Daɣen yenna-d deg umagrad-agi, takadimit-a ad tsenned ɣef leqdic n yimazzayen, tusemma les experts, ara d-yafen ttawil i usmal n tmaziɣt i wakken ɣer zdat ad ireṣṣa uẓayar, tusemma le statut-agi, aẓayar-ines n tutlayt tunṣibt. Tusemma asmal, c'est promotion. Tusemma dagi d acu ɣ-d-nnan? Nnan-d, ur ttagadut. Aql-aɣ nerra-tt d tunṣibt, yerna ad as-nexdem ttawil, yerna takadimit-agi ad d-ilalen, mačči d menwala ad tt-ṭṭfen, attan ddaw leɛnaya n uselway n tmurt n Lezzayer. Yerna ur ttagadut daɣen, takadimit-agi ad d-nawi imazzayen neɣ les experts ara ixedmen fell-as. Mais ma tmuqleḍ akkagi, d acu-ten les experts-agi ara d-awin? C'est des experts improvisés. Nnant-iyi-d tura kan, mačči d ayen ur teẓrim ara, ad tafeḍ di leɛmer d-urin acemma ɣef tmaziɣt. Ass-agi ad d-ffɣen les experts, ad ten-twali sur les plateaux n tiliẓri neɣ télévision, ad d-awin taktabt tura s taɛrabt, ad k-inin ha-t-a, tamaziɣt si zik i tt-ttarun s taɛrabt. Ur ɣ-d-qqaret ara ur tezmireḍ ara ad taruḍ s taɛrabt. Donc d annect-agi i ilaq tura ad nqabel. Wagi d isem, tefkam-d isem-is, yeswa ayen din di tmendawt, di la Constitution, d tunṣibt, d taɣelnawt. Tura nekni ad nkemmel annect-agi, mačči d tukci i d-fkan, mmuten ilmeẓyen, aṭas n telmeẓyin fell-as, ma amennuɣ mazal ad ikemmel. Ilaq ad as-nẓer abrid, ad wen-d-iniɣ d acu, tura ad nẓer acimi. Tura nekkni ad nmuqel d acu d-xedmen ɣef taɛrabt. Amagrad wis, wagi d wis 4, semḥet-iyi, d amagrad wis 4 ɣef tmaziɣt i ikemmlen. D acu d-nnan daɣen? Nnan-d amagrad-a, tusma le statut-agi, cet article, ad yeddu ɛla ḥsab n yiwen n lqanun, tusma mazal ad d-heggin lqanun yettwaxedmen i lmend-is. Tusma tura tuɣal tunṣibt d awal kan di tmendawt, di la constitution. Tura ilaq ad d-xedmen lqanun neɣ asuḍef. Anwa ara d-ixedmen lqanun-agi neɣ asuḍef-agi? Daɣen d nitni, neẓra le parlement n Lezzayer, neẓra anwa ara yettbuṭin ɣef leqwanen, ad t-id-xedmen i lmend-is. D acu i d-rran, yerna nnan-d yettwaxdem, ay kan ad teɣrem la constitution, ama s trumit, ama s taɛrabt, ad tafeḍ belli nnan-d lqanun-agi yettwaxdem. Mais d acu d-rran deg-s? Yiwen ur iẓri. Tusma ur ɛad yettwaxdem, nnan-d kan yexdem. Mais d acu ad d-rren deg-s? Nekni nesɛa lḥeqq ad nesteqsi. Ok, lqanun-agi d-tennam, d netta ay iḍebbren amek ara tamuɣli-nneɣ ɣer tunṣibt-agi, ma k-id-tessenṣbem, ilaq ad nẓer d acu ad d-rren deg-s. Ilaq ad ɣ-d-ciwren. Ilaq mačči kan ad ruḥen ad mmeslayen n wagar-asen, mbeɛd ad d-ssufɣen, atan yeffeɣ-d lqanun, mulac, am akken ad nexdem yiwen usurif ar zdat, ad nexdem 10 isurifen ar deffir. Hata tura tunṣibt amek i tt-sneṣben, tusma wen-fkeɣ s ufus ayeffus, ad tettum cwiṭ, mbeɛd ad wen-t-id-kkseɣ s ufus azelmaḍ. Bon, tura ad nkemmel ad nwali taɛrabt, amagrad yernan taɛrabt, lemmer d lebɣi, taɛrabt, si zik, si zik, si zik, si zik ara ttṣerrifen fell-as d imelyaren. Ur nwala ara acu d taluft, acu i tt-id-iwwin. Ur neẓri ara d acu, ur tt-id-issekcam ara Ṛṛum n ddaḥ di teqsiḍt. Seg wasmi tefra, wten ayen akk yellan d idrimen d ameṣruf n Lezzayer, ṣerfen-t ɣef ayen d-ǧǧan, ṣerfen-t ɣef taɛrabt-agi, maca ad twalim rnan-as. D acu d as-rnan? Taɛrabt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, wagi si zik i yella, la première constitution. Nnan-d daɣen taɛrabt ad teqqim d nettat i d tutlayt tunṣibt n uwanek, l'État. Tusma teqqim, elle demeure, s trumit. Elle demeure la langue officielle de l'État. Hata tura wangi tcudd. Tusma ma yella zik, ak-inin leqwanen yakk n Lezzayer, ilaq ad tmeslayeḍ s tmeslayt tunṣibt. Ad thedreḍ s taɛrabt, même di le parlement. Ama d Saïd Saɛdi, ama d, isem-is, ama d Nordin Ayt Ḥemmuda, ama d Layla Ḥaǧ Aɛrab, wigad yakk ara d-ittmeslayen s teqbaylit, wala ad d-beddun awal, ad as-ninin, a لغة وطنية رسمية, voilà, officielle, لغة وطنية رسمية, dɣa ad susmen. Tura meḥsab. Atan tura tuɣal لغة رسمية, atan tura tuɣal d tunṣibt. Meḥsab zemren ad d-mmeslayen s teqbaylit. Ala, tura, ilaq ad d-mmeslayem s tunṣibt n uwanek, tusma la langue officielle de l'État. Ici, c'est l'État. Vous êtes au Parlement, le Parlement, c'est l'État. Donc, ur zmiren ad d-mmeslayen s teqbaylit. Safi, ẓriɣ ara amek ad d-tiniḍ رسمية de l'État s taɛrabt. Voilà, donc d abeddel kan ad beddlen. Ayen akken yessiɣugin, akinin axaṭer yella lqanun-agi, d lqanun-agi ur nsemmeḥ ara ad d-mmeslayem s tmeslayt-nwen. Ass-agi mazal-it ur ibeddel wacemma. Ad beddlen kan, ad rnun kan awal-agi n uwanek de l'État, i les textes-nni akk i yellan tura, atan tefra ɣur-sen taluft. Safi tura nekni acu ɣ-d-yewwin, ilaq ad nwali amek, d acu-t asuɣel-nneɣ, la réponse, amek i nezmer ad nessuɣel i wakken abrid-agi bɣan ad ṭṭfen, ur t-ṭṭfen ara, ur t-teṭṭef ara tmaziɣt. S trumit hata wacu d-nnan, l'arabe demeure la langue officielle de l'État. Safi bnan fell-as. Mais tura ad nwali d acu-t l'État. Ma nwali ma d-nini langue officielle, d acu d lmeɛna-s? Ma d-nini langue officielle de l'État, d acu d lmeɛna-s? Donc, d acu d anamek-is, neɣ d acu d lmeɛna-ines? D aẓerreḍ, d ẓẓerb i d-xedmen i tmaziɣt. Tusemma, ma ak-d-inin tutlayt taɛrabt, nettat i d tutlayt tunṣibt n uwanek, tusemma, atan xedmen-aneɣ tamaziɣt, meɛna xedmen-d ẓẓerb, ilɛebet dinna, uraret dinna, ma tebɣam ad turarem, ar dagi ulac. Ata tura d acu d lmeɛna-ines. Voilà, 5, ruḥet ar stade 1er novembre, tamaziɣt il est officiel dinna. Donc ad rnun awal, awanek, atan ɣur-sen tefra. Ma tura d acu d tutlayt tunṣibt? Ur d-nhedder ara ɣef wanek. Wagi d lmuḥal, wagi d askerkes, wagi d zzemmar, wagi d ayen i wen-ihwan xedmet-t, tzemrem, awal i wen-ihwan xedmet-t, d lekdeb, ulac tamurt yebɣan ad tefru tamsalt n tutlayt, neɣ n tutlayin, ad texdem yiwen le statut d tunṣibt, wayeḍ d tunṣibt n uwanek. Meḥsub d acu i d aɣ-ḥesben. L'UNESCO, 1957. 1957, mazal Lezzayer ur tewwi l'indépendance-ines. 1957, Lezzayer, wigad n le FLN n yimiren ḥesben iman-nsen, yeḍra fell-asen lbaṭel annect-ilat. Ha-t-an l'UNESCO, d acu d le rôle n l'UNESCO? Le rôle n l'UNESCO, ad k-qqaren akken i wen-ihwa xedmet tasertit, maca tasatut neɣ igerdan ma ad d-kkren, ilaq ad ten-tesseɣrem, sɛan lḥeqq, ils ont le droit, l'accès à l'éducation, ilaq ad ɣren. S wacu i ilaq ad ɣren? Ilaq ad ɣren s tmeslayt-nsen. Ayɣer s tmeslayt-nsen? Axaṭer d tinna fehmen, ma ad d-asen seg uxxam-nsen, ad yesɛa, ama yesɛa 4 snin neɣ yesɛa 5 snin, ad d-yas, ma yella yufa-d tameslayt tayeḍ, ad s-teḥfaḍ tameslayt tayeḍ, am akken lmux-is déjà atan yebloki. Parce que ɣur-s mačči kif kif. Axxam d axxam, dagi d berra, safi ayen akken il va être conditionné. Donc ayen akken yakk les capacités-nni yakk i yesɛa, il va devenir handicapé du point de vue cognitif, ur yezmir ad ixdem acemma. Le conditionnement commence là. Donc l'UNESCO, si zik, si atan 1957, mlalen imazzayen-agi, les experts, ils ont défini, et c'est la définition-agi, c'était des experts linguistes i t-id-ixedmen imiren, mazal-itt ar ass-agi, ur tesɛiḍ acu i ibeddlen. D acu d-nnan? Nnan-d tutlayt tunṣibt tettusexdem di tedbelt, l'administration. D acu d tadbelt-agi? Tadbelt-agi tebḍa ɣef tlata n tɣula, tusemma trois domaines. Amezwaru, donc taɣult tamezwarut d amsaḍuf, tusemma c'est l'exécutif. Pardon, c'est le législatif. D lqanun. C'est le parlement. Ama d axxam n wadda, umi neqqar le parlement, neɣ d axxam ufella, umi neqqar le Sénat. Taɣult tis snat, d aselkam. Aselkam-agi d adabu, d l'exécutif, d le gouvernement. Neqqar-as daɣen anabaḍ pour gouvernement. Taɣult neɣ le domaine tis tlata, d taɣdemt, d la justice, donc judiciaire. Tura ma ad nmuqel wigan-agi d acu-ten? Amni neɣ le parlement, ilaq ad ruḥen ar dinna wigad d-nextar, neɣ wigad ad d-ssalin di tmurt n Leqbayel, neɣ mkul tamnaḍt di Lezzayer, i wakken ad ruḥen ad mmeslayen, syin d ddewla. Ass-agi, lukan ad teqqim akkagi, ur ttazmaren ad mmeslayen zdaxel s teqbaylit. Ayɣer? Axaṭer nnan-as n uwanek, de l'État. Ma yella d aselkam, donc judiciaire, pardon, l'exécutif, c'est-à-dire le gouvernement, tous les ministères. Mais les ministères, ad nettaweḍ alamma d tuddar. La hiérarchie, le ministère, lakul-nni di taddart i tebnam, il dépend du ministère de l'Éducation. Tusma ur nezmir ara, ɣef lqanun-agi, lukan ad yeqqim akkagi, ur nezmir ara ad nesɣer ula d taqbaylit di tmurt n Leqbayel. Mazal. Donc, iwumi tutlayt tunṣibt n uwanek? Acimi ay rnun taseddart tayeḍ i taɛrabt, axaṭer rnan xedmen taseddart tayeḍ i tmaziɣt? Ma tekkseḍ tamaziɣt seg uwanek, mačči d tutlayt tunṣibt. Tusma, ma yella xedmen-d langue officielle de l'État, c'est ça la langue officielle. Ce n'est pas la langue officielle qui est le statut langue officielle. Maintenant, le statut de langue officielle, c'est langue officielle de l'État. Tusma tura ilaq ad nqelleb, ad nkemmel amennuɣ, ad nettmanifesti deg iberdan, ad as-neqqar tamaziɣt, langue officielle de l'État. Mais d acu bɣan? Mais acimi? Acimi? Axaṭer bɣan ad d-awin daɣen 50 sna. Bɣan daɣen ad tdifili deg iberdan, tamaziɣt, tutlayt tunṣibt n uwanek, langue officielle de l'État, pendant 50 ans daɣen. Mais pendant 50 ans, nihni ur ttruḥun ara, mačči d iɣima qqimen. Tura ad accélérer la cadence i wakken tamaziɣt-agi ad truḥ. Les générations ad d-ikkren ḥaca taɛrabt ara ttmeslayen. Hata tura wacu bɣan ad xedmen. Tusma ɣilen ad aɣ-kellxen s wawal. Donc ḥṣut ihi si tura, ilaq awal ad yazzel i wakken ma yehwa-yas ad kken, d'abord ur ten-ǧǧaǧ ara ad kken 50 sna, tis snat, ur teẓriḍ amek, ɣas ad kken lqern, tamaziɣt ilaq ad asen-yeg leqrar. Mačči d adabu-agi ad as-d-neqqar, wagi d ayen i neẓra si zik. Donc, asteqsi-nni d-fkiɣ amezwaru, ma yella d tidet, d tunṣibt neɣ d tikerkas, ala, tagi d tikerkas, ɣas akken yella wayen yessefraḥen deg-s, awal zwareɣ-d deg-s. Yella wayen yessefraḥen deg-s, neẓra belli le tabou-nni, am akken ur tezmireḍ ara ad d-temmeslayeḍ, ur tezmireḍ, nesḥent-it. Tusma Leqbayel sḥenten Butefliqa-nni i yeggulen di Bgayet, di Tizi Uzzu, i wakken ur tettuɣal ara d tunṣibt skud mazal-it. Eh ben, atan ihi ɣer ɣur-sen mazal-it, atan tamaziɣt tuɣal d tunṣibt di tmendawt, di la constitution. Annect-agi d ṣṣeḥ yessefraḥ. Ayen nniḍen irkelli, ur teẓriḍ d acu i ibeddlen, nnig waya, d aɣbel, d aɣbel nniḍen, axaṭer ass-agi tura qesden tamaziɣt-agi tura ilaq ad truḥ. D aɣebbar s allen. Bon, ad nkumpari tura s trumit, l'article 3 akked l'article 4. Il est créé auprès du président de la République un haut conseil de la langue arabe. La langue arabe neẓra, ulac le doute, neẓra, ma tefkam-tt i uselway n tmurt, ad telḥu. Mais en réalité, d acu-t? C'est un haut conseil de l'arabisation. Ur bɣin ara ad ɣ-d-sfaqen, c'est pas vrai. Toutes les, Lezzayer tesɛa, Lezzayer tugar timura n Waɛraben, les institutions i tesɛa ara ixeddmen ɣef taɛrabt. Melmi kan i stenyan nitni l'Union du Maghreb, c'est pas l'Union du Maghreb, l'UMA, l'Union du monde arabe, melmi kan i stenyan ɣef la traduction, i wakken ad xedmen, i wakken ad xedmen akken. Tusma Lezzayer tesɛa idrimen n lpétrole i wakken ad xellṣen les traducteurs, parce que l'UMA teḥwaǧ, ur tesɛi ara iṣurdiyen-is ad txelleṣ les traducteurs-ines. Nnan-as nekkni nesɛa les traducteurs, wigad ad d-issuɣlen neɣ ad d-ixedmen asuqel, ad tt-id-rren, ad d-rren kullec ɣer taɛrabt, maca ur sɛin ara idrimen. Ihi Lezzayer testenya yid-sen, idrimen llan, awit-d kan wigad ad d-yerren kullec ɣef taɛrabt. Alors, le Haut Conseil de la langue arabe, ce n'est pas un haut conseil, c'est un conseil de l'arabisation. Point. Ma nmuqel amek i s-d-xedmen ɣef teqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt, il est créé une académie algérienne de la langue amazigh, placée auprès du président de la République. Mais en réalité, bɣan ad aɣ-kksen leqdic akked tiyita-agi ara nekkat ɣef tmaziɣt. C'est enlever la gestion n tmaziɣt. Iḍurr-iten. Tamaziɣt-agi d agdud amur ameqqran di tmurt n Leqbayel i tt-iwwin ɣef tuyat-is. Ay iḍurr-iten wayen din wannect-a, axaṭer si mai 60 qqaren ulac tamaziɣt, c'est taɛrabt, en 2016 rran-tt officiel di la Constitution. Ur nezmir ara ad d-nini ur ten-iḍurr ara wannect-agi, iḍurr-iten ayen din. Tura qesden, ilaq ad tt-kksen seg ifassen-nsen. Nesla-yas, iḍelli kan ara kkaten ɣef tmaziɣt, isem-is, Ben Younes, Mara Ben Younes, de toute façon, c'est des personnalités publiques, on a le droit de les citer. Acu yeqqar? Tamaziɣt-agi, c'est un fonds de commerce. Tura, c'est fini. D lekdeb. Tamaziɣt-agi d amennuɣ ad nettnaɣ fell-as. Pas un fonds de commerce. Le fonds de commerce, d nitni. Donc, tura, bɣan ad tt-kksen seg ifassen-nneɣ, seg ifassen n Leqbayliyen, mkul Aqbayli, i wakken ad tt-xedmen, ad tt-wehhin nitni, ad tt-segrirben s asif. Voilà. Donc, ma ad nmuqel l'article wis 3, amagrad wis 3 akked umagrad wis 4, s wayen akka i d-nnan deg-s, axaṭer am akken semḥet-aneɣ, ad nekkat ɣef taɛrabt, ad nekkat ɣef taɛrabt, tugi ad telḥu, tamaziɣt tugi ad truḥ, fket-aneɣ-d tura tamaziɣt-agi, ad nessemlil kullec akken ad teqqed abrid-is. Voilà, donc, c'est coordonner le processus d'arabisation. Xaṭer iwɛer-asen ayen din, ma yella tella yiwet n tutlayt, ur zmiren ara ad steɛṛben neɣ ad sbeɛṛben Leqbayel, axaṭer mazal sɛan ɣur-sen tutlayt-nsen. Donc, ikemmel l'article 3, le Haut Conseil est chargé notamment d'œuvrer à l'épanouissement. Le mot épanouissement. Et c'est quoi l'épanouissement ? Épanouir, c'est une fleur, neɣ une vie. C'est quoi ? D acu bɣan ad d-inin s l'épanouissement ? Neẓra belli que les mots, ils sont pas gratuits. Ad teǧǧuǧeg taɛrabt. La généralisation de son utilisation dans les domaines scientifiques et technologiques. D lekdeb. La généralisation, c'est la loi de la généralisation de la langue arabe. Mačči scientifique et technique. Scientifique et technique, c'est les documents yakk rran-ten-id ar taɛrabt. Le problème, c'est que ugin Izzayriyen ad ttmeslayen. Tameslayt-agi i fakkaten, i fakkat udabu-agi, taɛrabt-agi, yiwen ur tt-ittmeslay di Lezzayer. Donc, mačči bɣan tura amek ara xedmen i wakken La loi de la généralisation de la langue arabe i d-yeffɣen en 91 neɣ 92, awden-as en 96, ad k-qqaren belli ma txedmem d une association di tmurt n Leqbayel, si lǧib-nwen ad tettxelliṣem, deg uxxam-nwen ad tettnejmam, ilaq ula deg uxxam-nwen, imi akken temmerkam-tt di la wilaya, axaṭer fkan-awen-d l'agrément, ilaq ula deg uxxam-nwen, ilaq s taɛrabt ad temmeslayem. Si ma txedmem-d yakk la communication officielle ad d-iffɣen, ilaq ad tili s taɛrabt. Mais la loi de la généralisation-agi, mazal-itt, ur tt-kkisen ara. Donc, skud ur ad tt-kkisen, asenṣeb-agi tt-senṣben, mazal-it d lekdeb. Yerna daɣen di la loi de l'arabisation, ur d-nnan ara il faut pratiquer la langue de l'État, la langue officielle. Nnan-d taɛrabt. Ṣafi, lukan ad truḥeḍ ɣer ccṛeɛ, ad ten-nawi ɣer ccṛeɛ, ad asen-nini, aql-aɣ ad nruḥ ad ncerreɛ, atan tebda-d ciṭṭaḥ, maɛlic, tserreḥ la démocratie di tmurt, ad nruḥ ɣer ccṛeɛ, ad ncerreɛ lwali-agi, neɣ lmir, neɣ le chef de daïra, axaṭer ur yebɣi ara ad yi-d-yefk ttawil i wakken ad xedmeɣ anejmaɛ-inu. Ma nruḥ ɣer ccṛeɛ, d acu ara k-yini? K-yini kan ad muqleɣ lqanun. D acu i d-yenna lqanun? Ur k-d-yenna ara ad temmeslayeḍ s tmeslayt tunṣibt. Nnan-d ad temmeslayeḍ taɛrabt. Ṣafi, leqwanen-agi irkul ilaq ad beddlen. Taɛrabt neɣ tamaziɣt. Skud ur tekcim ara di leqwanen-agi, ur yettbeddil wacemma. Mačči kan ur yettbeddil wacemma. Izmer lḥal ad yili, ad truḥ akter. Tusma aɣbel-agi d-nniɣ tura kan, ad t-naḍen, ilaq ad t-naḍen akter n wakken i t-nuḍen zik neɣ akken i t-uḍnen wiyaḍ zik. Lukan ad nmuqel tura amagrad wis ṛebɛa, s trumit, d ayen akka i d-nniɣ s teqbaylit, meɛna s-d-ɛawdeɣ akken i tettura, parce que ula d tturin s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt. L'Académie qui s'appuie sur les travaux des experts. Les experts-agi nwala-ten, ay d-qqaren ɣef Durari. Ruḥeɣ nudaɣ acu yexdem Durari-agi. Ur yexdim acemma ɣef teqbaylit. Même tasnilest, la linguistique. Yetraduit-d yiwen n livre n Chomsky, mais tzemreḍ ad traduiḍ un livre sans que tu sois linguiste. Ilaq ad tmuqleḍ d'abord ma tfehmem wigad neɣ t-iɣran. Yerra-t-id si teglizit ɣer taɛrabt. Neɣ si trumit ɣer taɛrabt. Donc, à terme, voilà le mot, ar zdat, à terme. Ça veut dire quoi, à terme? Tusemma di 50 sna d asawen. Ass-agi, ma ad d-fken lqanun, ad d-yini, on a chargé des experts pour réunir les conditions de la promotion de tamaziɣt. I wakken le statut-agi ass-agi ad yuɣal ad yettwaxdem, tusemma le concrétiser. Ṣafi di 50 sna d asawen. Mi neẓra d acu d-qesden. Yerna nnan-d daɣen les modalités d'application de cet article sont fixées par une loi organique, di lqanun-agi i d-mmeslayeɣ tura kan. Ad yesmeḥ ma ad ikemmel, mazal sɛiɣ lweqt, acḥal i mazal? Mačči inu yakk daɣen, ur tt-id-sfaqay ara. Bon, ad nkemmel. Amagrad-agi wis tlata, le Haut Conseil est chargé notamment d'œuvrer à l'épanouissement de la langue arabe et à la généralisation. Muqel acu d-nnan ɣef tmaziɣt, l'État œuvre. Taɛrabt, le Haut Conseil. Tusemma, c'est quoi le Haut Conseil? D lɛibad, neẓra lɛibad ay ixedmen fell-as. Ad ruḥen ṣṣbeḥ ɣef 8, ad d-ffɣen ɣef 4 neɣ ɣef 5, tusemma ilaq ad xedmen ɣef taɛrabt. Ilaq daɣen ad ten-ttxelliṣen. Ur neẓri ara acḥal ad d-awin. Un conseil, ça veut dire c'est des individus qui sont payés par l'État. Wagi qqaren l'État pour tamaziɣt, l'État œuvre à sa promotion et à son développement. Ruḥ ad tqellbet tura l'État qui s'occupe de tamaziɣt. Ruḥ ad t-id-tafem. Le Haut Conseil yeshel, parce que twaliḍ sɛan un local, imerka-d le Haut Conseil, ad truḥeḍ, ad tmeslayeḍ di lɣaci. Ttwaxellṣen i wakken ad truḥeḍ, ad tmeslayeḍ. Ilaq ad awen-d-smeḥsen. Tagi d taɛrabt. Mais l'État œuvre à sa promotion et à son développement. Ruḥ ad tqellbet l'État ad as-temmeslayem, ad as-teḥkum tilufa n tmaziɣt. Voilà d acu i d-xedmen di la Constitution. Toutes ces variétés linguistiques, annect-agi, Zahir imeslay-d, akka. Imeslay-d ɣef les variétés tura kan, deg mi d-nniɣ sgelli, uguren llan, uguren ussnanen, les difficultés scientifiques, les entraves scientifiques llant. Imeslay-d ciṭṭaḥ Zahir tura kan. Nniɣ-awen-d ɣas yukan di Nations Unies, le budget nesɛa nexdem, mazal uguren-agi ad ilin. Meɛna ugur ameqqran d ugur n tsertit, ata twaliḍ. Tura, isteqsiyen yewwi-d fell-aɣ ad nesteqsi, d acu ara d-yini usaḍuf-agi d-qqaren ad t-id-swejden? Donc la loi, asaḍuf ɣef usmati n tutlayt taɛrabt, tusemma la promotion de la langue, la généralisation de la langue arabe, mazal-it, ilaq ad nẓer tura est-ce que ad t-kksen neɣ mazal ad t-ǧǧen. Xaṭer ma ad t-ǧǧen, ur nezmir ad nessexdem tamaziɣt ula deg uxxam. Mais là, c'est une, tnejmaɛem deg uxxam, c'est une association, tefka-yawen-d la wilaya l'agrément. Mbeɛd ad txedmem une communication officielle, ben tzemrem ad tkecmem ar lḥebs. Wagi yella di la loi de la généralisation de la langue arabe. Wagi d lmeɛna-s. Toute association agréée doit utiliser dans sa correspondance officielle la langue arabe. Mais annect-agi, ur tt-tbeddel ara la constitution, ur tt-tbeddel ara tmendawt-agi. Mazal-itt. Safi, ilaq ad nesteqsi, amek mazal-itt ad nekcem ar lḥebs neɣ dayen? Wigad-agi, ilaq ad nesteqsi, wigad i ixedmen les associations di tmurt, ilaq ad nesteqsi. 4 minutes. Ihi, hada zzileɣ ad ɣiwleɣ. Bon, tura wagi d ayen d-tenna la loi de l'arabisation-agi. Il est interdit de transcrire la langue arabe en caractères autres que les caractères arabes. Wagi ad t-id-xedmen ɣef tmaziɣt daɣen. Wagi qqaren mazal ad d-nheggi lqanun. Wagi d lqanun i bɣan ad t-id-xedmen. Dda Remḍan tura kan yenna-k, neɣ ma bɛḍ les intervenants, atan, oui, Dda Remḍan yenna-k, atan, ils sont en train de tâter le terrain, bac ad walin lɣaci amek. D annect-agi, ma yella ur d-kkren ara lɣaci di tmurt n Leqbayel i wakken ad s-inin taɛrabt ur nebɣi ara ad tt-naru, eh ben ad tt-id-xedmen. Ma yella kkren-d, ad agaden ad uɣalen ad rren aḍar. Il est interdit de transcrire la langue arabe. Imaginez tura kkes taɛrabt-agi. Il est interdit de transcrire une langue officielle. Ah, dagi, elle est officielle. Toute langue officielle en caractères autres que les caractères arabes. Ben, ma yella xedmen-d lqanun am wagi, d ayen tefra. Tira s isekkilen n taɛrabt tura d acu d ugur-ines? Mačči kif kif. Ma yella tura, mačči kif kif. Wagi les linguistes yakk n tmura ẓran. Llan des travaux qui sont faits. Ma yella turiḍ s tfinaɣ, neɣ turiḍ s tlatinit, kif kif. Tusma, ulac uguren. Taɛrabt yella yiwen wugur d ameqqran, ẓran-t. Taɛrabt-agi, ma yella bɣan ad tt-arun, ma yella bɣan ad naru s tutlayt-nneɣ, ilaq ad tt-beddlen. Ilaq ad beddlen les caractères n taɛrabt, axaṭer d ugur ameqqran i ulmed neɣ i uselmed a tutlayt-ik aywan. Tura ad wen-d-sfehmeɣ acimi. Tanemmirt-nwen. Sin leṣnaf i yellan n tira, wagi les linguistes, les psycholinguistes, xedmen des expériences, muqlen d acu iḍerrun deg uqerru n llufan asmi ara iḥfeḍ tira akked leqraya. Tameslayt yewwi-tt-id seg uxxam-is, yessen-itt. Meɛna tura ad iḥfeḍ amek ad tt-yaru, amek ad iɣer. Xedmen des expériences dans des laboratoires, ils ont analysé, walan d acu, amek ara, aṭas n tsitiwin, aṭas n les générations. Et les travaux, ils sont partout, ils sont dans les livres, ils sont dans les bibliothèques. Tura ilaq ad ten-id-neddem, ad as-nini d acu-t d ugur, d wigad-agi i iqelben ɣef taɛrabt, isekkilen n taɛrabt, d acu-ten uguren-agi d aɣ-d-mlan. Nekkni nesɛa zzher, uguren-agi ur llan di tlatinit, ur llan di tfinaɣ. Nessexdem tifinaɣ neɣ nessexdem talatinit, kif kif, ulac ugur. Nekk a wi yufan ad nessexdem tifinaɣ, bien sûr, t-id-iniɣ tout de suite. Tura, d acu d-nnan? Llan sin leṣnaf n tira. Tella tira tafrawant, tusemma transparente. Transparente, ayen akken ara tesliḍ, ara teɣreḍ, d win ara tesleḍ. Lukan ad tmuqlem wigad i d-yuran, yiwen deg-sen, Dda Remḍan, wigad i d-yuran ɣef wamek ara tlemdeḍ tira n teqbaylit, ad tafeḍ dinna la règle, le principe amezwaru, yiwen imesli, un son, yiwen n isekkil. Wagi mačči baṭel kan i d-idda dinna. Ayɣer ak-qqaren tameslayt ma tesseɣreḍ, amek ad tt-iɣer wabaɛḍ neɣ amek ad tt-yaru, ma yella txedmeḍ-as asekkil-nni iwali d winna umi isel, atan yeshel. Mi taɛrabt, neẓra mačči d winna. Ayɣer? Xaṭer les voyelles ur t-ttarun ara. Ad iwali cca, tlata ijerdan, akkagi tlata tneqqiḍin fell-as, ur iẓer ama d cca, ur iẓer d ccu, ur iẓer d cci, ur iẓer d ccun, ur iẓer d ccan, ur iẓer d ccin. Voilà les voyelles et les voyelles tendues. Tusemma, llufan, igerdan, mi ara ɣren, ur ẓerren ara. D amek i ilaq ad ten-issinen? Ilaq alamma ssnen tameslayt-nni. Alamma ssnen tameslayt d wamek ay ssinen ad tt-id-ɣren. Mais c'est le monde à l'envers. Nekkni ad ɣ-d-qqaren ilaq ad tesseɣrem, ad tt-arun, i wakken ad issinen ad ttmeslayen, axaṭer abeɛda nekkni di lɣerba, ur neẓri ara, ur netḥeqq ara belli ad d-ffɣen warraw-nneɣ seg uxxam ssnen taqbaylit. Izmer lḥal deg uxxam ur nezmir ara ad sen-tt-nesɣer, ilaq ad sen-tt-nesɣer di lakul. Tura ma yella truḥeḍ s ayen ad tesseɣreḍ, ad k-inin ala, ilaq ad yissin qbel ad yemmeslay taqbaylit bac ad iruḥ ad tt-iɣer di lakul. Ihi, c'est le monde à l'envers, nekkini fkiɣ-t-in ar lakul i wakken ad yissin ad tt-iɣer, ad tt-imeslay. Ad tt-imeslay, ad tt-yaru, ad tt-iɣer. Safi, wagi lṣenf-agi amezwaru, ma yella ulac-it, ma yella yiwen usekkil ulac, ur yettwali ara amek ara s-isel imesli, le son, imesli, amek ara s-isel, mačči kif kif netta d wacu yeɣra, llufan atan il est perdu, ḥseb-it atan ad iḍegger lweqt-is aṭas. Tira war tafrawant, tusemma opaque, non transparente. Wigad-agi, c'est connu. Atan fkiɣ-d un exemple dagi, la théorie de la transparence orthographique. Rien que l'ouvrage-agi kan, yukan ad teɣrem en 2008 i d-iffeɣ, ad twaliḍ fkan dinna acḥal, acḥal, acḥal les travaux scientifiques i yettwaxedmen, nnan-d belli mačči ḥaca taɛrabt, llant tutlayin nniḍen, isekkilen-agi-nsen ur ṣliḥen ara i tira. Nekni, ma tebɣam ad tt-naru s taɛrabt, beddlet isekkilen n taɛrabt, beddlet-tt, mbeɛd uɣalet-d, fket-aneɣ-tt-id, ma si ar ass-n, ilaq ad tt-naru s tlatinit neɣ s tfinaɣ. Imi yekfa lweqt, ad ḥebseɣ kan dagi, axaṭer ur bɣiɣ ara maḥyaf. Ass nniḍen ma fka-yaɣ taluft, neɣ ma yella llan kra yisteqsiyen, ad d-uɣaleɣ fell-as. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt s tussda i Mass Karim Ɛeccab. Uqbel ad wen-d-fkeɣ awal i yisteqsiyen-nwen, semḥi. Uqbel ad d-fkeɣ taswiɛt i yisteqsiyen-nwen, ad sen-iniɣ tanemmirt i tlata yid-sen. Imi i d-nniɣ a Mass Karim, lweqt-agi inek akk, ayɣer? Axaṭer nefka-yak 45 minutes tineggura, anamek-ines l'intervention-inek akked les questions ɣef la conférence-inek. Donc, d kečči ad sen-ixemmen akken i tebɣiḍ. Ɣas bɣiɣ ad xedmeɣ miḥyaf, ur yi-tefka ara tegnit ad xedmeɣ miḥyaf. Widak yesɛan isteqsiyen, ar ɣur-wen awal. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i les conférenciers. Juste ula d nekkini sɛiɣ asteqsi, ad zwireɣ deg yiman-iw, smeḥt-iyi. Mačči miḥyaf, non, non. Akken ur tettuɣ ara, akken c'est possible que je n'aurai pas l'occasion. Tamezwarut i Mass Karim. Donc, par rapport à la langue arabe, parce que xedmen-as un article spécial, le caractère officiel de l'arabe est immuable. Teẓram 47 neɣ 52, donc wagi, c'est une petite précision. Tis snat, juste ɣef tutlayin, les variantes n tmaziɣt. On oublie souvent, je l'entends pas chez les linguistes, tagergrant. Tagergrant, c'est ce qui est parlé à Ouargla, Touggourt, et cetera. Elle ressemble beaucoup au kabyle, mais dans les conférences linguistiques, ulac win i d-yettmeslayen fell-as. Donc, mačči d asteqsi, ɛla kulli ḥal, c'est juste des petites précisions. Donc, ad ɛeddiɣ asteqsi, ad s-fkeɣ awal i gma-tneɣ Kamal. Azul, azul akk fell-awen, rebɛa yid-wen, sslama-inek, anṣuf yes-k a Dda Remḍan. Segmi i d-bdan yisaragen-agi, akken i d-ɛeddan ar kulli, nesla tettmeslayem-d ɣef l'État algérien, d acu s-ixdem i tmeslayt-agi-nneɣ akked yidles-agi-nneɣ. Asteqsi-inu i kunwi rebɛa yid-wen, d acu, quel est le danger représente si jamais azekka le MAK yeṭṭef, yewwi le pouvoir en Kabylie, tuɣal le MAK, la Kabylie détachée, quel est le danger représente un État kabyle i tmaziɣt? Wagi d asteqsi-inu. Tanemmirt. Azul fell-awen. Ma question, elle est purement technique. F tmaziɣt, f la linguistique n tmaziɣt, surtout la recherche, anda tewweḍ. Neẓra ass n wass aql-aɣ dans un carrefour, iberdan aṭas, mačči yiwen. Il y a beaucoup de centres de recherche, ça foisonne, il y a l'IRCAM, il y a l'INALCO qui est une référence, ẓriɣ aneggaru-agi n tmurt n Lezzayer acu ara d-yawi. Ma question, voilà, c'est ɣas ma neẓra politiquement iberdan mxallafen, mais du moins, est-ce qu'il y a un consensus sur le plan purement scientifique, la recherche? La dernière fois, j'ai posé la même question. Mass Ɛeccab, yenna-yi-d la référence n tura, c'est win, je le reprends mot par mot, yenna-yi-d win yettmeslayen, win yessnen acu la linguistique n tmaziɣt taqurant, Monsieur Lionel Galant, si je ne me trompe pas. Donc, ma question, c'est, anti la référence, est-ce qu'il y a un consensus de la recherche chez les scientifiques sur ce plan? Merci. Ad nernu une seule question, bah, je demanderai aux conférenciers de répondre à la question qu'ils veulent, bah, ça sera le tour des autres. Azul. D'abord, permettez-moi de vous remercier pour la qualité de votre intervention. Donc, c'était un travail de vulgarisation très intéressant pour moi. Ilaq ad nẓer da belli on n'est pas dagi un public d'initiés en linguistique, en sociolinguistique, donc ma ad theddrem akk nehder Rebbi, nekkni llan des gens ur nefhem ara la linguistique. Donc c'est à vous de faire tikwal l'effort pour nous simplifier les concepts. Tis snat, je voudrais réitérer aussi la question n Sgilina à propos des usagers. La transcription, ce n'est pas seulement une affaire de scientifiques. Taqbaylit tettekka deg-s nekkini qui suis pas linguiste. Donc, quelle est ma place ? Est-ce que des scientifiques qui vont décider pour moi ? Tis tlata, c'est la même question. Il y a une dimension identitaire dans le caractère de transcription, la graphie. Je suis désolé, mais Leqbayel ur bɣin ad arun s taɛrabt pour des raisons identitaires, mačči pour des raisons techniques, parce que umnen belli ça va influer sur le, ça va tuer tamaziɣt. Bɣan ad arun s tlatinit pour des raisons aussi identitaires, parce que ils veulent brancher leur culture sur l'Occident et la modernité. Llan wid yebɣan daɣen tifinaɣ pour des raisons identitaires. Il faut pas qu'on technicise tikwal des questions très profondes. Tanemmirt. Azul fell-awen. Tamezwarut, anɛam? Nniɣ-as leqder aqbayli wagi. Oui. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Nekk ar dagi i d-usiɣ, ar di Lezzayer i ttɛiciɣ. Ruḥeɣ-d ad sɛeddiɣ kra n wussan. Mais ma ken-walaɣ akkagi yeččur wul-iw d lferḥ. Axaṭer kama neɣ ayen swayes ara nessaram ayen yeɛni tmaziɣt-agi. U nefreḥ aṭas, aṭas. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ sin yehdur. D'abord, ur izmir ara ad iddukel uqbayli d waɛrab. Wagi ur ttqellibet. Illa yiwen i yebɣan ad irsem taɛrabt di tmurt n Leqbayel, d aɣyul. Ay akken tebɣuḍ hder-as, ur ifehhem ara. Ma tenniḍ-as uɣal-d ar dagi, ad ikemmel. Ma tenniḍ-as ḥbes, ad ittreqraq. Ma tenniḍ-as ctuga, ad iḥbes. Ma tenniḍ-as rfeɛ, ad irfed iḍarren-is. Donc, le seul ur nenkar ara ccetya siwa netta. Xas iqdec fell-aneɣ, ad s-t-nissin d tajmilt, mais deg wannect-agi yif-it Rebbi. Ad rnuɣ un point, semḥet-iyi ay atmaten. Les événements de 2001, seg wasmi d-bdan, win ihwan fket-tt-id, ad iddu ar taddart, ad s-d-nefk akk les documents nécessaires. Tella yiwet taddart deg At Meḥmud, semman-as Tagemmunt Ɛezzuz, teccetka ɣef iǧadarmiyen en 2001, début avril 2001, nexdem un rapport ar le ministère de la Défense, ar le ministère de la Justice, contre la gendarmerie de Beni Douala i tetten tijɛal. Le président du comité de village imir-nni isem-is Berdous Qasi. Mais mi wen-ihwa mazal-it idder, ad n-truḥem. Iyyu-yi-d din, tamsalt n Germaḥ, yefka-tt-id Rebbi d ssebba. Nɣan-t, parce que ur bɣin ara ad d-iban lḥeqq. Nɣan-t, mačči s rrṣaṣ i yemmut. D iǧadarmiyen i t-ikkaten s rkuyat, armi teṭṭerḍeq tembult-is daxel la brigade gendarmerie. Sinna, ɣef le rapport-nni nexdem, yuɣal yekker-d ccwal dinna ɣur-neɣ. Alors, on a soutenu, c'est pour ça qu'on a demandé le départ de la gendarmerie. Et les membres fondateurs, illa Berdous Qasi, illa Bounwa Hamid, illa Germaḥ Xaled, axaṭer d mmi-s, illa Ɛdafer Naṣer. Mazal-iten akk ddren, mazal l'essentiel. Alors, ay atmaten, par la suite, il y a eu des infiltrations. Llan widen ikecmen, des opportunistes, neɣ des rusés, kecmen, effectivement, ils se sont fait une personnalité. Ad d-rreɣ ɣef usteqsi-nni, d wis sin waqila, lameɛna isteqsiyen-agi, meḥsub lemmer lebɣi win istufan, bon, kul asteqsi tlaq-as la conférence weḥd-s, d acu ad d-yini bnadem, d acu ara yeǧǧ, d acu, bon, smi am akken d-hedreɣ akkenni ɣef les événements n 80, yuɣal kkren-d sin neɣ ma tlata, qqaren-d ur tebdireḍ ara tagi, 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 d tamacahut-nni ur nkeffu. Donc la recherche, tura, au niveau des scientifiques, je pense qu'il n'y a pas de problème majeur. La plupart des chercheurs, bon, yussanen, bon, mi d-bedreɣ waqila seg wass iɛeddan bedreɣ dagi Lionel Galant, mazal-it d lḥay, iɛedda waqila 90 iseggasen. D netta i yesseɣren merra imezwura-agi. Netta i yesseɣren Salem Chaker, netta aṭas i d-yewwi sur un plan akka, bon, smis linguistique. D acu kan, la linguistique-nni taqurant, wwiɣ-as-d un livre akken i Karim, d nekk i t-id-yessufɣen, un livre de Lionel Galant, iwɛer aṭas bac ad t-iɣer bnadem. Ce n'est pas de la grammaire, hein, c'est la linguistique-nni taqurant, c'est de la théorie, iwɛer aṭas, meḥsub ayen din i d-yewwi. Donc, bon, netta yesɣer imezwura, yuɣal daɣen akka am les chercheurs-agi tura i yellan di l'IRCAM. L'IRCAM, il a beaucoup de compétences, meḥsub akka sur le plan technique. Tura ayen nniḍen, les questions politiques neɣ acu, d tamacahut nniḍen. Il faut séparer les domaines. Aṭas i yellan, bon, gar-asen, d Chaker i ten-yesseɣren. Neɣ d Chaker qui a dirigé leur thèse, akkagi, daɣen di Lezzayer. Bon, di Lezzayer, ama di Bgayet, ama di Tizi Uzzu, di Bgayet, Kamal Bouamara, bon, di Tizi Uzzu, bon, Saïd Cemmax, gar ifassen n Chaker i d-kkan, bon, di Fransa i xedmen la thèse-nsen. Donc, au niveau des scientifiques, il n'y a pas de problème. Akkagi meḥsub important, xaṭer c'est une discipline, ce n'est pas une science exacte, mais c'est une discipline qui a ses règles, qui a, ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ, neɣ ad teskiddbeḍ, neɣ d imusnawen, ils maîtrisent un domaine de connaissance. Bon, tura, les problèmes ara yilin, c'est quand il y a le politique, ma ad yessekcem iman-is. Bon, par exemple, l'IRCAM, bon, l'IRCAM, tura ad ttarun, bon, ttarun s tfinaɣ, balak ad ilin imusnawen, bon, di Lezzayer, neɣ di Fransa, neɣ anda nniḍen, qui ne sont pas d'accord avec le tifinaɣ, avec le choix, ou bien dans le détail, avec le choix de certains caractères. Bon, lemmer d lebɣi, nekkini, bon, j'ai une vision un peu différente ɣef l'aménagement linguistique. Bon, ce n'est pas trop tard ɣef l'aménagement linguistique. Nekkini, lemmer d lebɣi, amek i walaɣ, nniɣ-as ilaq ad yettwaxdem à l'échelle de l'Afrique du Nord. Mačči kan à l'échelle d'un pays, meḥsub ad neṭṭef tamurt n Lezzayer, amek ara nexdem gar teqbaylit akk, bon, d acu kan, c'est vrai que les conditions politiques weɛrit, ne sont pas réunies, mais bon, c'est un combat. Bon, c'est un combat. Bon, balak il faut lutter encore pour que les conditions d'aménagement linguistique à l'échelle de l'Afrique du Nord soient réunies. Imezwura akka i tt-id-wwin, bon, Kramis Umaziɣ. Kramis Umaziɣ, Yidir Ayt Ɛemran, iruḥ yewwi-d imeslayen si Lmerruk. Iruḥ yewwi-d imeslayen si Lmerruk, iruḥ yewwi-d imeslayen si Tmacaɣt, si Letwareg. Donc, ils avaient déjà, ils étaient dans la démarche pan-berbère, ttawin-d sya u sya. Bon, yuɣal ikemmel Mɛemmri. Mɛemmri, ça a été, bon, l'initiateur, bon, de l'aménagement du lexique, meḥsub akka à grande échelle. Tajerrumt n tmaziɣt ad ilin deg-s waqila azal n 180 imeslayen ijdiden. Imeslayen ijdiden-nni, nekkini xedmeɣ-asen leḥsab. Bon, wwiɣ-d dagi le détail, ani kan ur sɛiɣ ara lweqt, zemreɣ ad wen-d-fkeɣ les chiffres, yakk ansi d-kkan imeslayen-nni. Tacelḥit, les grands parlers, les grands parlers i seg i d-ttawin imusnawen imeslayen ijdiden, tella tmacaɣt, le touareg, surtout pour l'amawal. Tamacaɣt, bon, l'amawal-nni ma tessnem, c'est à peu près 2000 mots. Ur wwiḍen ara, 1950 akka i s lewhi, xedmeɣ-asen leḥsab, ufiɣ-d ɛeddan 60% i d-ikkan si Letwareg. Bon, tella tcelḥit, umbeɛd tacelḥit akked teqbaylit à peu près, bon, smi à égalité, ggran-d kra imeslayen, ruḥen-d akk sya u sya, ruḥen-d même, wwin-d même imeslayen, bon, si tmaziɣt n Libya. Donc, Mɛemmri s yiman-is, meḥsub, issarem di la préface-nni, bon, de l'amawal, yenna-k meḥsub, bon, je souhaite belli imeslayen-agi ilaq ad ten-sxedmen, bon, ad ten-sxedmen meḥsub di kul, bon, di kul tamurt anda llan Imaziɣen. Ama ɣur-neɣ i tmurt n Leqbayel, ama di Lmerruk, ama d Imaziɣen nniḍen. Donc, lemmer lebɣi, bon, smi d tagi i ilaqen. D acu kan, atan bḍan-aɣ, bḍan-aɣ tura, bon, Lmerruk ixeddem l'aménagement weḥd-s, daɣen atan Lezzayer wissen d acu ad d-ssufɣen s l'académie-agi, ad xedmen, daɣen, bon, balak ad ilaq ad txedmem weḥd-wen akka, daɣen ad aɣ-bḍun, ad aɣ-bḍun. Donc, le consensus yella, Le consensus gar imusnawen illa. Bon, tura, ma ad d-iger iman-is le politique, bon, gar ifassen-nsen i yella ttawil. Uriɣ-as ussan-agi iɛeddan i Chaker, ma Kamara, bon, yekker uhetwir di tmurt ɣef l'académie. Chaker, il y a plus de 30 ans, il y a plus de 30 ans, wallah ma cfiɣ d acu tektabt-nni, waqila tin akken d-iffɣen ar CNRS. Non, mais c'est un article, ça n'a pas d'importance. Il avait lancé l'idée d'une association internationale de berbérisants. C'est une académie, c'est une académie qui ne dit pas son nom. Bon, hein ? Les Agdens, colloque, d-iqqar Karim, ɛeddan 30 ans, ɛeddan 30 ans déjà, meḥsub yewwi-d akka lewhi belli, bon, belli ilaq les berbérisants-agi, ilaq ad dduklen dans une structure bac ad xedmen les questions-agi merra d'aménagement linguistique, ad sselḥun ama d tira, ad sselḥun la terminologie-agi merra, imeslayen-agi merra ijdiden et tout. Uriɣ-as, bon, nniɣ-as a Salem, bon, nniɣ-as est-ce qu'il y a possibilité de, bon, de relancer l'idée-agi-inek? Nniɣ-as tu l'as lancée il y a, bon, il y a 30 ans neɣ kter. Yura-yi-d, yenna-yi-d pourquoi pas. Yenna-yi-d pourquoi pas, yefka-yi-d même isem-is akka, bon, s uqeṣṣer, yenna-k nezmer ad s-nsemmi aya d uya. Donc, bon, d acu kan ad iwɛer lḥal aṭas, axaṭer, bon, tura, il y a les politiques qui sont là, il y a les carrières, il y a les carrières, mi ara yili akka un chercheur di l'IRCAM i ixeddem, ur yezmir ara meḥsub ad ixeddem di l'IRCAM, et puis ad yecrek netta d wagi, netta d wagi, netta d wagi, d aɣrum-is, neɣ, bon, neɣ ad yagad, neɣ, bon, voilà, d tigad-agi. Donc, le poids du politique sur le consensus gar les scientifiques. Yella yiwen usteqsi, bah, dans le sens, la dichotomie kabyle neɣ tamaziɣt, d acu, dans l'éventuel d'un État régional, que ce soit kabyle ou ailleurs, qu'est-ce qui pourrait causer comme préjudice à tmaziɣt ? J'espère que non. Mais bon, je vais plutôt énumérer quelques bénéfices d'une éventuelle standardisation en Afrique du Nord. Premièrement, encourager la production littéraire et la porter à une échelle plus large pour une meilleure prise en charge administrative, parce que de tradition, les parlers régionaux sont moins pris en charge par les États centraux. Troisième, pour une meilleure intégration écosystémique. Tura ad uɣaleɣ à la question, le citoyen, est-ce qu'il yesɛa awal-is deg la transcription ? Bien évidemment, et heureusement. Donc c'est justement de s'approprier un environnement culturel qui va développer toute une intégration écosystémique. Pour finir, une meilleure reconnaissance sur la scène internationale parce que une langue parlée par plus de 50 millions serait mieux considérée que par 3 ou 4 millions, voire 10 millions de Kabyles. Llan-d tlata isteqsiyen, wiyaḍ c'est des remarques, meḥsab d tamuɣli-nsen i d-fkan s lqedr-is. Asteqsi wis sin, atan ur d-rennuɣ ara nnig wayen akka i d-yenna Dda Remḍan. Icudd s asteqsi, surfet-iyi. Icudd s asteqsi amezwaru, le danger du MAK i tmaziɣt. Que ce soit le MAK, neɣ une forme de décentralisation, neɣ régionalisation, ulac aɣbel. S'il y a un gouvernement autonome kabyle, ur cikkeɣ ara ad yili s nniya-nsen ara ileḥḥun, walan belli deg taluft-agi ur tezmireḍ ara ad tt-tefruḍ, ma ur d-tekkseḍ ara tamurt n Leqbayel, ad tt-id-tesnesreḍ si tmurt n Lezzayer, seg udabu-agi n Lezzayer. D acu i d-yewwin le MAK, d acu i d-yewwin l'idée-agi tura, mazal ad ttruḥun ar ɣur-s lɣaci. Donc, wagi d ugur n tsertit. Tusma yusa-d le MAK, ma qeblen Leqbayel, neɣ tusa-d une forme de régionalisation, neɣ décentralisation, tusma rien que le wali. Il y aura pas de wali, il y aura un gouverneur de la Kabylie. Voilà. Un gouverneur de la Kabylie, il est élu. À la place du wali, on va mettre un élu. Akkenni, ma nebɣa ad s-nehḍer, ad nruḥ ad as-nehḍer. Mačči ad tsersem yiwen, ruḥ tura jab-it-id. Donc tagi, ulac aɣbel. Ad ikkes wugur n tsertit, meɛna ad qqimen uguren-agi ussnanen, tusma les difficultés scientifiques, d ayen akka i d-yenna Dda Remḍan tura kan, neɣ Zahir ma k-id-yemmeslay ɣef la standardisation. Asteqsi wis tlata, wagi d-yennan, les caractères, c'est pas une question linguistique, c'est une question d'identité et de symbolique. D ṣṣeḥ, d tidet. Ur d-kfiɣ ara ameslay, tanemmirt tefkiḍ-iyi-d tagnit i wakken ad d-uɣaleɣ ar ɣur-s. D tidet. Ata wacu bɣan. Ata wacu bɣan s lkarakter n taɛrabt. Mačči d tamussni i bɣan ad ɣ-tt-id-fken, neɣ ata wacu bɣan. Bɣan ad walin taɛrabt Anda ma teddiḍ, ɣur-sen la mission-nsen ɣef wacu d-ruḥen ar ddunit, ɣur-sen d taɛrabt akked tineslemt. D aya, ayen nniḍen, llan wiyaḍ ad xedmen fell-as. Ma d rruplanat, neɣ d tikerwas, neɣ la technologie, llan wigad ay ixedmen. Nitni, iswi ɣur-sen, la mission-nsen sur terre, d ad ttmerkin, anda i ɛeddan ad k-inin, voilà, tagi atan nerra-tt d taɛrabt, ad nebnu lǧameɛ dagi, ata tagi nerra-tt d taɛrabt, ad nebnu lǧameɛ dagi. Hata wacu bɣan. Lukan ad sen-tekkseḍ yiwen, Lezzayer, ad taruḍ s tfinaɣ, ad ten-teṭṭef la crise cardiaque. Neɣ ad aɣ-nɣen. Yiwen seg-sen, ad mmten neɣ ad nemmet. Hata, lukan ad sen-txedmeḍ akka. Tura tameslayt tunṣibt. Ilaq ad yini ismawen-agi, ma yella s tfinaɣ. D tidet, d tidet akka i ilaq ad tili. Talaṭinit neɣ tifinaɣ kif kif-nsent, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ talaṭinit ad tif taqbaylit. Ad ig Rebbi ihwa-yas xedmen 20 n leqrun s tlaṭinit. Ass uzekka kulci ad ibeddel ad yuɣal s tfinaɣ. Xedmen-tt la Turquie. La Turquie zik ttarran-tt s taɛrabt. Am l'Iran, am le Pakistan, ttarun tutlayt-nsen s taɛrabt. Yewweḍ-d Kamal Atatürk, yeqsed, yenna-yasen, c'est fini, tamurt n Waɛraben. C'est fini l'islam, c'est fini nahnagi. Kamal Atatürk yuɣal, il a décrété, c'était même pas une décision démocratique, mais leṣlaḥ. Yuɣal ad tettarun s tlaṭinit. Atan ass-agi taturkit ad tettaru s tlaṭinit, ur testif ara teglizit, ur tt-usan ara ugur n tmeslayt. Ugur-nsen d ugur ɣef tesɛa trumit, d ugur ɣef tesɛa teglizit. Donc, d ata wacu ur bɣin ara. Nekkini, d ata wacu bɣiɣ. I wagi, c'est une identité, c'est une symbolique, d ṣṣeḥ, ad tmuqleḍ aẓeṭṭa, amek yettwaxdem, acḥal n leqrun, acḥal n leqrun i d-ijerred, ad tmuqleḍ aẓeṭṭa, ad tafeḍ lecɣal-agi. Ad tmuqleḍ abernus, ad tmuqleḍ taṭapit, ad tmuqleḍ afexxar, neɣ talaxt, ad tafeḍ lecɣal-agi. Tusemma, llufan ma d-ikker deg uxxam, ad iwali le décor-nni n uxxam-is, akked ad iruḥ ɣer lakul, ad iwali amek ara iɣer tifinaɣ, ad iẓer belli di lakul deg uxxam-is i yella. Mais ma ad as-tekkseḍ deg uxxam ad ittwali lecɣal-agi, ad iruḥ ɣer lakul ad ittwali, ad iwali wagi, mbeɛd atan ihi mačči deg uxxam-is i yella, di tmurt taberranit i yella. Ad ig Rebbi ma ihwa-yas tardast gar lakul-is akked uxxam-is. Tardast-nni ɣur-s am akken ibeddel ddunit. Voilà, tanemmirt.